Tuihsun ah kan lo tong thei i kan lungawi zet i hmaisa te nangmah i introduce kan ti pei cu. Si. I nangmah i thuhla, na kum, na hmin ti vek pawl le i nangmah i a zo in deuh kha in sim hmaisa thei awla. Si. Si, kei hi 1964 in sin ka suak i, tu hi kum 2000 le kum 20, kum 55 ka kimnak si. A tawi zawng kan sim a si le, fale pawl tla hi pali ka nei si. Fa pali ka nei i, fanu pathum le fapa pakhat ka nei si. Ka fapa upa bik cu pastor a si tu hi. Pakhat ke ka neih sunmi te hi pastor Baptist, Lairam Baptist i a ṭuan rero lai si. Ka fale nunau pawl hi cu nunau, numi pawl hi ṭektu kai lai rero an si. Tu hi himi fale nufa thawm hmunkhat ten tu hi minung kan za ten panga, paruk kan si, paruk kan si, si. Laitlang nan khua le na zirnak lam te ziang ti vek lawng? Laitlang kan khua hi kan nu le pa khua ahcun Falam peng Khuaval khua tiin an ko, kan ko mi a si. Si, kei ka nauhak lai te sin hi tawk ah ka um i phun 10 ong lo ka si. Phun 9 tiang lawng rak kai mi ka si, phun 10 ong lo ka si. Ok. Cun si. Ok. Tuiṭum rampi hrilawknak ah ti, Chin Ye Ya Wan Ci dinhmun ihsin na cuh ding ti kha kan thei i, i himi thu thawn pehpar in ziang ruangah seat tampi ummi lakah Chin Ye Ya Wan Ci seat kherkher na cuh duh timi te kha in sim thei pei maw? Sim thei e. Chin miphun pawl hi Sagaing Kabaw ah tam deuh kan umnak si. A hlan i kan thei vek le atu i kan khansa chia pawl hi kan zoh tikah kan ruahnak le kan tuarnak hi malte cu kan tuarnak a sah deuh kan ti pei cu. A sah deuh ruangah ziangkhat si le Chin miphun pawl kan thei dan ahcun vuanṭhan hlun le vuanṭhan cathiam pawl lawngin Chin Ye Ya Wan Ci an cuh thei ti vekin kan ruat si. A si lo. Tuṭum ah keimah rori in Chin miphun hrangah ziangtin naingan ci a thupi sawn, rammi sinak a thupi sawn, kanmah te kan ke rori kan ding theinak dingah fim ruang i si loin rammi le miphun duhdawtnak a neitu thupi sawn ti tu i ka luhnak a si. Ok, lungawi. I, na party dinnak kha te, na luhnak party kha UNP ti? Si. UNP a si. UNP kherkher i na rak luhnak hi a rei zo maw? Cun naingan yi zawng ah te ziangtin si UNP hi ṭhumawknak tlak hi na hmuh dan? Naingan a yi, naingan yi timi hi sim ding cu tampi um ding. Ok. Sinan pakhat, tabo, taraka pahnih te sim thei ding ka zuam ding i, naingan yi timi le naingan a yi timi a yi parah ṭhumawk a ṭul ruangah party a ṭul, a bang lomi kha bangter a ṭul ruangah a bang lomi kha kan bangter ding kan ti le party sungah luh tengteng a ṭul. Cu ruangah himi ṭahsang i a si ruangah a si lo, party hmaisa bik ummi cu NLD le ṭahsang i lawng a si. Ok. Cu ruangah NLD le ṭahsang i Taingta Silung i party 1989 ihsin kan dinnak hrampi a si ruangah tuni hi 32 tiang kimnak a si ruangah a dang party cu mi lai ah um lo ruangah atu hi kei cu titsa sisi rori ihsin Taingta Silung i party ka dinnak san cu a si. Ziangtik kum hrawngin hi party ah hin na rak um? 1990 kum ihsin tu tiang hi ka si ko. Himi party i na luh thok dan, ziangtin ha na sik wan sa thok dan te in von sim thei ke maw? Naingan yi kan timi, a yi kan ti vekin cumi hi sim thei sehla cu a ṭha nain ka fuh lo men ding. Naingan yi timi hi tawk i naingan yi kan ṭhumawknak hi ti men seh, 1990 kum ihsin kan lut tikah hi party ihsin, Taingta Silung i party, a dang party tla um ko na, himi party hi Social Lansin Party lamhruainak thawng si i, kei hi ka note lai ihsin Social Lansin Party ka lut hmaisa biknak cu ka kum 16 in Social Lansin Party ka lut mi a si. Sinain kan kum ah a cang deuhdeuh tikah Yikhin thawn a rak thleng, ṭimpi ka ngah hlanah cutin Yikhin a rak si ta i rampi dinhmun ah a thleng awk ruangah kei hi tutiang nainganzi politics sungah ka umnak san sawn cu a si. Ok. Tu nan party hi ṭah sang ia maw? Si. Himi le Cenkhanyi hi cu mipi hin kan ngaina lo kan ti men ke ol zong cun. Si. Thuhman tla si thei i, thuhman lo tla si thei i. Cumi cing i himi party ah hi miphun hrang in na ṭuan duhnak hi, himi party hin Kawlram pumpi hi in hruai thei leh ding timi ruahsannak ziangti vekin han nan nei? Si, himi Kawlram Myanmar naingan party, Democratic Party tiin kan ti si le kan sual ding maw? Si lo le party sung democracy ti sehla kan fuh deuh ding maw ti tla hi ruah ṭul si. Curuangah party timi cu a bang lomi kha bangter a ṭul ruangah Cenkhanyi khal le a ṭul. Tengda Silung Ngai party khal le a ṭul. NLD khal le a ṭul. Si kanmah le si cio kha rampi huap party a si ruangah himi pakhat khat kan din thei a si le rammi sinak kha kan zaten himi rammi a suya a phoih thei party kan si ruangah za za ah kan rin ko si kan ni. Cozah nan run tuah thei le khal nan zum aw ko te? Kan zum aw ko si kan ni. Ok, tu CAM ti, CAM hi na kompennak ah kan ti kai cu, taya na hawnak ah ziang vek thu kha na sim tam bik? Kompennak ngaingai cu Chin miphun sung i covo timi hi ka sim tam bikmi a si. Covo timi hi phun hnih, phun hnih in kan ruat ding tiin miphun in ka rak pek ṭheu si, covo timi hi. Mihrek kan Chin miphun pawl in Pinlungsa suk i covo ti an sim. Kannih Yiya pawl cun hnathawk sit upari in pekmi covo tiin kan sim si. Ok. Covo hi a bang lo. Kannih Chin Pyine kan si lo ruangah, Sagaing District kan si ruangah, Sagaing District i covo, Chin miphun pawl covo tiin ka khuai in ka sim si. Federal thu kha cu Laitlang ta si, kannih hnathawk sit upari i covo te, Sagaing District sung ummi te covo mi, covo te kha kan co kim maw? Mipi te, ngah ciami te kan co kim maw? Si lo le, ngah lai ding te, covo te te kan ngah maw timi ka phuansuah tam bikmi cu, cumi covo timi hi ka phuansuah tam bikmi si. Ok, lungawi. Asile CAM ah vun tling bang ta awla, na thinlung i tum bik, mipi hrang i tuah suak tengteng ding i na thinlung tum bik pakhat hrawng in in sim thei kem? Himi hi CAM hi mipi hriltin ka si le tuah dingmi kha ka nei si. Kan Chin miphun pawl i kan tonkhawm awknak ding zungpi pakhat tuah thei sehla timi le Chin mino pawlkom din thei sehla timi himi hi phunkhat ten a pakhat phunkhat ten bangran ten tuah thei sehla saduhthah tumpi cu ka neimi a si, cumi ka neihmi cu cumi lawng si. Ok, lungawi. Tu lo ah hin a hlan ah vek hril awknak ah na rak lut dah lo? Tu lo i hril awknak cu voikhat hman ka lut dah lo. Hi ti rampi hril awknak hi cu ka lut dah lo. Tu voikhat ka luhnak lawng si. A hlan i na hnaṭuanmi pawl cu le kan tui le si na hnaṭuanmi. Sim thei e. 1995, kum 8 tiang hi Yawata Duyihmu, Usu Yawata Duyihmu ka ṭuan dah. Si cumi lai ah tla hi Pu Tuai sin mita, zan mita ṭasuh hmu ka ṭuan. Cumi hnuah, cumi lai ah hi kan ram Nawata a si lai ah khan Zatha lam tivek pawl himi, Ka lam tivek pawl hi kanmah i kut sung ṭuan rero kan si. Zat buta, Zatha zat buta tla hi ka tuah suakmi tla a rak um. Cumi lengah atu ṭum hi himi Mahadada lai kan uksuh kan ti men ding, kan khuasung committee uk ṭha ihsin desi ka ṭuan rero lai si. Cumi lengah kan khuasung ihsin a ṭainpin khan a ciampi pukku ṭit rori sin ṭavuan ka lak rero lai si. Ṭainpin khan ka si ve si, kan khuasung ihsin ṭainpin khan pakhat ka rak si. Si, tu hrilawknak ah me thlak ding hi thlakhat hman a duh nawn lo si ti. Si. Tu tiang ah hin khui tawk tiang hrawng ha, khimi message hi ung i ti na va thei. Khui tawk, khui tawk pawl han sam lai ti pawl kha sim thei tiang. Ka feh hrih lonak kha cu hi Myopaing, Kali Myopaing, Nanchawng lam ka feh zo nan, hi le Panchawng lam pawl ka feh zo nan, cumi Myophet deuh pawl, lam deuh pawl hi ka feh lonak hi khua hi 10 hman um nawn lo ding ka zum. Ka feh lonak hi Tamu lawng si ding, Tawngpai ah cun ka feh lonak a um lo si mai. A zaten ka feh thluh vek a bang. Sinan kei hi tuṭum ka feh dan hi midang ven in ka feh lo. Motor ka thawn ka feh lo. Keimah i sinak te rori sengke te thawn ka feh i minung pahnih te ihsin kan feh i cutin ka fehnak ah si zung zi malte minung 15, 20 ti vek te tein ka feh rero si kei hi. Midang vek in power piah ciamco i feh cu ka si lo. Si, tasang ah hi kan theih vek si le, mipi te dinhmun ah mipi seuansa a hlawh lo ti sehla, kan rel dik tam sawn ding vek a bang tikah. Tun si yung i ah hin te, yang vek si mipi i an lo a pe dang te. Party saih lam in cun usa in pek lo law si mai. Asinain personal lam deuh kan sim a si le, keimah lam deuh kan sim si le, hmaisa bik i hawpio puai ka tuah i in sunmi tete a um ruangah kei hi party umdan lawng ka sim si. Midang siatnak ka rel dah lo i party khan Ceng Khan Yi le Tasang nge le NLD, a dang CNLD ti vek pawl hi, himi pawl cu party plan a neih vekin kannih Chin a fiar timi cu Chin tichia pawl kan si ruangah, ziza kan si ruangah Chin sinak ding lawng kan phuang thei tiin ka sim i party lam i sikuinsa lo pawl tla hi keimah private sinak lam ihsin an sikuinsa timi kha ka theih ruangah ka lungawi zet si tuṭum hi. Na veivahnak ah yang mi thusuhnak kha na ton tam bik? Ka suh, in suh tam bik mi hi Chin CNLD party te a ṭul maw ti vek pawl tete si lo le, himi hi Chin pawl hi, Chin ziza pawl hi hnaṭhawng sit upadi pintu dingah an tel ding maw ti tla in sut. Cumi tete kha a tel ban lo kannih cu ti vek tete in ka sim si. Kannih cu dangte kanmah tichia dangte kan um ruangah covo te in pekmi hi pakhat le pakhat kanmah Chin kanmah te kilhim awknak tlangbawi in pekmi liolio si ti kha ka phuang suah bikmi cu cumi cu a si.